Jeremiah bung 14. Keuna mulkimhuai. Khokheng tungtanga Jeremiah kianga Toupa thu hong tung. Juda in a sum a, a kulh kongpite a ngui, lei ah a puan vom khu in a kun ua, Jerusalem kahging a tungkah. A milalten a sikhate uh tui a tawisak ua, tuichin a zuan ua, tui a mu kei uh, tuibel hawm in a kik ua, a beidong ua, gen ding a thei kei ua, a lu uh a khuh hi. Gam puma vuahtui a omlouh ziakin lei a khang a, lei leh mite a lungdong ua, a lu uh a khuh uh. Ahi, zukpi in leng lou buk ah nou a nei a, louhing a omlouh ziakin a taisan hi. Gamsa biltungte mualvum ah a ding ua, sehal bangin huihkhua ngaiin a nak huhu ua, nek ding loupa omlouh ziakin a mit uh a mial dundun hi. Ka thulimlouhna un hon hek mahleh, na min ziakin, aw Toupa, hong kuan in, ka puknate uh lah a tamta ngala, na tung mahmah ah thil ka na hihkhial uhi. Aw nang Israelte lamet, mangbat laia hondampa, bangziaka hiai gama mikhual bangzena zan khat giaka zin bang lela om na hia? Bangziaka mi lungkegawp bangphet leh pasalpha hondam theilou bang lela om na hia? Himahleh nang zaw, aw Toupa, ka lak uah na om laia na min ka pu ua, hon paisan ken. Toupan hiai mite tungtang ah hichiin a chi: Vakmang a ut nak ua a kalsuan uh a kidek kei uh. Huchiin Toupan amau a pom kei a, a thulimlouhna uh a theigige ta dinga, a khelhna uh a gawt ding hi. Toupan ka kiangah, hiai mite hoihna ding ngetsak ken. An ngawl mahle uh a kikou uh ka ngaikhe kei dinga, halmang leh buh leh bal thillat lan mahle uh ka dawng kei ding. Namsau kial hipi in amau ka hihmang zaw ding hi, a chi hi. Ken, eh Toupa Pathian, ngai dih, a kiang uah zawlneiten namsau na tuak kei ding ua, kial leng na thuak kei ding uh. Hiai mun ah muan mahmah na ka hon pe zaw ding, a chi sek ngal ua, ka chi hi. Huan Toupan ka kiangah, zawlneiten ka min a zuau gen zel ahi ve ua leh, amau ka sawl kei a, ka thu ka khak kei a, ka houpih sam kei hi. Thil a muh khollouhte uh, aisan bangmah a pangloute leh a lungsim dohate uh hon hilh ahi ve ua, a chi hi. Huaiziakin Toupan hichiin a chi: Ka sawl louh a, ka min lou a, huai gam ah kial leh namsau a tung kei ding, chi a zawlnei thugen gen mi, huai zawlneite namsau leh kialin a mangthang ding uh. Huan a thugenna uh nam leng kial leh namsau ziakin Jerusalem kongzing ah paihkhiak ahi ding ua, a tanute uh, a tapate uh toh vuimi himhim a nei kei ding uh. A thulimlouhna uh amau tungah ka sung dek ngala. Huan a kiang ua hiai thu na gen ding ahi, na gen ding ahi. Sun leh zanin ka khitui luang hen, hul himhim kei hen. Ka mi, ka tanu nungak siangthou in nakpi a liamna a tuak hi. Khutkhak na mahmah toh. Gam a ka pawt leh maizen namsau a thahte, khopi a ka lut leh maizen kialpi a misi. Gam chiah zawlneite, siampute a vakvai chiat ua, a dan mahmah a thei kei uh, chiin. Mipiten Toupa a ngen uh. Juda paikhe siang na hi hiam? Juda paikhe siang na hi hiam? Zion kih na hi hiam maw? Kou adia hihdamna omlou bikbek a bangziaka hon thuaksak na hia? Muanna ka zong ua, hoihna bangmah a hong tung kei. Hihdamna hun ding leng ngai dih, buaina lel. Aw Toupa, ka thulimlouh dan uh ka kitheihmoh bawl kei uhi. Ka pipute uh ginatlouhna toh na tungah ka hihkhial ta uhi. Na min ziakin hon musit ken, na laltutphah thupi min sesak kenla, ka kiang ua na thukhun theigige in hih se ken. Namdangte pathiante lakah vuah zusak thei a om uhia? Ahihleh vanin vuahpi a tungsak thei hia? Aw Toupa ka Pathian uh, huai pen nang na hi kei maw? Hiai thil tengteng na hih ahi a, ka lamet uh nang na hi.